Buenas tardes, yo soy Juan Diego y hoy con mis compañeros estamos presentando el primer avance del portafolio. El ecosistema que elegimos fue el ecosistema de región tropical, los bosques de terraza no inundables. El objetivo que tenemos es explicar e informar sobre los bosques de terraza no inundables, sus datos generales, su ubicación, su flora y fauna y sus actividades económicas y turísticas, para que así podamos ver que el ecosistema de bosque tiene que ser una prioridad para preservar. El bosque de terraza no inundable es un ecosistema de tierra firme, con una topografía generalmente plana, también conocida como la de Brasil. Se encuentra ubicada en la zona de amortiguamiento de la Reserva Nacional de Tambopata. Está ubicado en los departamentos de Loreto, Ucayali, San Martín, Amazonas, entre otros. Tienen una gran importancia, ya que equilibran la ecología, proporcionan diversos servicios a la sociedad, es decir, producen oxígenos y mantienen el suelo fértil, ya que producen materia orgánica. Factores ambientales abióticos: altitud, clima, precipitación, suelo. Clima: mínima unos 205 metros sobre el nivel del mar, máxima unos 220 metros sobre el nivel del mar. El clima es un promedio anual de 26.5 con una temperatura mínima de 9 y una máxima de 39.5. Precipitación: en un año llega a los 2.387 y en los meses más secos, que son entre junio y julio, llega a los 64.7 y también llega a los 60.40. El suelo suele ser abundante en nutrientes. También están los factores ambientales bióticos, que son la flora y la fauna. Entre la flora vamos a mencionar dos: Imatanthus y Hormosia. El Imatanthus es un árbol que mide 35 metros de altura. Tiene flores pediceladas. Entre los muchos que hay, vamos a mencionar dos. Uno de ellos es el arpía. Es una especie de ave de la familia Accipitrudae que vive en la zona neotropical. Es el águila más grande del hemisferio occidental y del hemisferio austral, y es la única especie del género Arpía. Su hábitat es el bosque lluvioso y no se conocen sus subespecies. Hablemos ahora del trongón. Es una especie de ave tongoniforme, perteneciente al género trongón, que se entrega de familia Contronidae. Se encuentra en el bosque con húmedos tropicales en América del Sur, donde su área de distribución incluye la Amazonía, donde anda muchas veces en pareja. Posa erecto en el alto bosque y más abajo de los bordes, donde puede ser bien manso, observando alrededor casi perezosamente. Buenas tardes, les saluda Roger Robles, estudiante de la carrera de Ingeniería de Sistemas. En esta oportunidad hablaré acerca de la población de recursos naturales del ecosistema Bosque de terraza no inundable para el curso Individuo y Medio Ambiente. Bosque de terraza no inundable. Este ecosistema comprende los departamentos de Loreto, Junín, San Martín, Amazonas, Madre de Dios, Huánuco, Pasco, Junín y Tumbes. Tiene una extensión aproximada de 300.000 hectáreas, de las cuales aproximadamente más de 105.000 hectáreas se encuentran en Perú. Al igual que los demás ecosistemas, este presenta recursos naturales, renovables y no renovables. Recursos naturales renovables. En los recursos naturales renovables podemos encontrar a látex, fibras vegetales y aceite. A continuación, comentaré productos derivados de cada recurso natural renovable que podemos encontrar en este ecosistema. Látex, podemos obtener productos como guantes, llantas e indumentaria médica. Fibras vegetales, podemos obtener productos como prendas de vestir, papel y cuerdas. Y aceites vegetales, podemos encontrar productos como jabón, cosmético, perfumes, cremas e incluso combustible biodiesel. Por otra parte, se encuentran los recursos naturales no renovables. En los recursos naturales no renovables podemos encontrar a los minerales, petróleo y gas natural. Minerales. El Perú ocupa uno de los primeros lugares en el ranking de países productores de mineros.
minerales a nivel mundial. La minería desempeña un papel significativo de la economía del país, con una amplia variedad de minerales, incluyendo el oro, plata, cobre y zinc y otros minerales. Petróleo. A lo largo de las décadas se han descubierto y desarrollado yacimientos de petróleo en diferentes partes de la Amazonía, lo que ha tenido impacto significativo en el medio ambiente y comunidades locales. Gas natural. La extracción de gas natural es un proceso bastante complejo que involucra varias etapas, desde la identificación del yacimiento hasta la distribución del gas para su uso. Muchas gracias. Las actividades que se desarrollan en la zona son las actividades económicas que hablan de la venta de madera y otros recursos renovables. Otra actividad es el ecoturismo, que es otra fuente de ingresos que demuestra la preservación de la cultura y la diversidad de las áreas. En conclusión, los bosques de terraza no inundables son terrenos firmes con una alta concentración de bosques, con leves ondulaciones que hacen que los ríos no lleguen a inundarlos. Esto los hace perfectos hábitats para los reptiles y las aves. En ellos también se pueden encontrar diversos tipos de flora que nos brindan algunos recursos naturales, como también podemos encontrar otro tipo de recursos que son minerales, petróleos y gases naturales. En esto también se desarrollan actividades económicas y turísticas. Muchas gracias.